Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 10, a neu 37 pan 42 ciang. Kei sangin a nu ahih kei leh a pa a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo a, kei sangin a tapa ahih kei leh a tanu a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo hi. A singlamteh pua a ka nung hong zui lote in kei tawh kilawm kituak lo hi. Amah le amah a nuntakna a kihu nuam mi peuhmah in a nuntakna tanlawh ding a, keima hangin a nuntakna a tanlawh mi peuhmah in nuntakna taktak a ngah ding uh hi. No hong sangte in kei hong sang hi-in, kei hong sangte kei hong sawlpa a sang ahi hi. Mi khatpeuh in kamsang khat pen kamsang min tawh a san leh kamsang noptuamna ngah ding hi. Mi khatpeuh in midik khat pen midik min tawh a san leh midik noptuamna a ngah ding hi. A man takpi kong genin ah, hih mite lakah a neu pen khat peuhpeuh keima nungzui ahih manin tuivot hai khat a suah peuhmah in noptuamna loin a om kei ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.